Sige, ito yun. Tingganin, road clearing operation na dumapaset iti siyudad Tilawag, may waywayat ni Idol Glenn. Inte man tinggen. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Para itinananaya sa sitwasyon ti trapiko ken naururno sa lugar agtultuloy ti maywaywayat a road clearing itinadumado mga paset iti siyudad Tilawag. Sinursur ti road clearing team abukbuklen ti Community Affairs Department, DPLO, Traffic Division, CHO, BFP ken dadumapay nga ahensya tapno makita ti sitwasyon. Dito'y manen ang nabagaan ken napalagipan dagiti umili asaan arumbeng a paglakwan patakderan ken okuparen dagiti igid ti kalsada. Kastapay ti panangtubngar kadagiti saan na husto apan nakaiparking dagiti lugan. Palagip ti gobyerno syudad nga adda ti multa ken panusa kadagiti aglabsing. Kanayon nga ipalpalagip ti gobyerno syudad ang masapol ti disiplina para iti na progreso a syudad Tilawag. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.